Kako izgleda putovanje kroz vreme i tradiciju u samom srcu Zlatibora? Koji su to autentični zlatiborski proizvodi? Tu avanturu za sva čula možete doživjeti ako posjetite Zlatiborsku pijacu. Predstavlja riznicu domaćih i tradicionalnih proizvoda, uključujući suvenire, rukotvorine, suhomesnate specijalitete poput pršute, slanine, kobasice, a tu su i čuveni zlatiborski kajmak i sir. Zadovoljavajući različite budžete i ukuse, ova raskošna pijaca udovoljava svima, pa i sladokusima. Bogata je ponuda džemova, meda i slatkog od raznog vrsta voća. Po tradicionalnoj srpskoj recepturi, uz izuzetnu posvećenost, znanje i ljubav, nastale su i voćne rakije. Najpoznatija među njima jeste šljivovica, koja na ovoj pijaci pronalazi put do kupca. Pored raznovrsnih mirisa i ukusa, na Zlatiborskoj pijaci se može osjetiti kvalitet i udobnost vunenih čarapa, džempera, prsluka i drugih odevnih predmeta protkanih tradicijom. Tradicija je također predstavljena i u vidu raznovrsnih suvenira koji imaju posebnu vrednost jer su ručno rađeni, unikatni i svaki od ovih proizvoda je umetnička priča za sebe. Ova ulica zlatiborskih proizvoda je puna iznenađenja gde posetioci mogu otkriti i čudesnu snagu biljaka. Iva, kantarion, kleka, majčina dušica i druge lekovite biljke krase zlatiborske šume i proplanke, a u vidu čajeva i tezge Zlatiborske pijace. Zlatiborska pijaca je tokom čitave godine spremna da dočeka i usluži svakog posetioca. Šetnja kroz ovo živopisno carstvo tradicionalnih proizvoda ostavlja nezaboravan utisak i divne uspomene koje ova pijaca nesebično pruža.